Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga iti ikan biag ita ket naggapo iti pagayam ang naglinged itinagan a June. Dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin kablawan kayo pa'y ngawan labas di ta istasyon ti radyo. Nakapagsurat at takayat kumatapay drama ti pakasaritaan ti biyag ko. Mangmanggedak idi abroad. Idi linuko na ti asawa. Dagiti kwarta nga impatpatulod ko ket inggastos na laeng iti awan kaas-askan na abanag. Ket tinasakit ngay naramid ti asawa ket insukat na iti sabali a lalaki. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam a June. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kunat man no talo atawan ti kontratam ijay sa uday. Apay nga nagawid ka mutan dito'y lugar tayaw, John. Saan ko niyan lipas ti kontratak, tatang? Gapot takayat ko ang makita ti pamilyak. Tatang, agpudno kayo kumakanyak. John, anak ko. Ayan itan ti asawak. Kandag iti anak ko. Kukwa. Saan asumong sumpat kadag iti awag ko ti asawak? Kastamot kandag iti duang anak ko. Anya tinapasamak kadakwata. Mala. Sungbatak ti salodsod mo, John. Ket pakawanan na kami kaninanang mo, tain limod mi ti amin. May sanatawon tinapalabas. Manipod pimanaw ti asawam, akadwa na ti lalaki na. Anya? Iti saan na nagbayag. Sinukon ni May dagiti anak yu dito'y balay. Awan mo tinaramidan mi iti inam iti daidiyagundaway. Tatang. Anak ko, saan mi nga mo no sa dino ti pagnanaedan da ita. Tauray da kami iti inam. Kailiw mi meten dagiti apo ko, May. Sa pulag ti pamilyak. Tatang. Napanak iti balasiw tao. Tapno manggedak. Ngam kastoy maten tinaramid kanyak ti asawak. Ay, lakay. Kaasimot ni Joan nga anak ta. Itay pa yan nakatugaw iti sofa nga agpampanunod. Nagadayo tinakaiturungan ti imatang na bakit. Ay, balang kantes ni May amanugang ta. Kaasin ni Joan ananggad ijay balasiw tao. Hanggang kasjay ti insuban na iti anak ta. Adda basol ta bakit. Saan ta na ibaga adagos ka ni John tinapasamak iti pamilya na. Tingamin pampanunutag. Ang mga numaapiktaran ti trabaho na no ibaga ata tinapasamak. Daita ti pinanunot ko. Diyak kaya't ngagdanag. Wenno ang mga nagaramid iti saan anasayaan. Numaamuan na asimurot iti sabali alalaki ni May. Dadaal ti ulo dayjay amay. Nagsingpaet ken nagagat ni John. Nagmayat pa iti pinakadada sakbay a nag-abroad. Ay, wen nga rod lakay. Sa dino nga taitan ti pangsapulan ni John kadag iti agiina. Awan mo't damag kon no sa dino ti ayanda ita a lugar. Ay, wen nga rod day, timakderen ti anak ta. Ay, talaga amalidlidayan ti anak ta. Nagbakasyon ka gaya man, Jun.
Uwan, Ana. At ako man napatag adamagag kang ka. Anya dayta. Nasingad agayom mo tasawak. Amom ka dino sa dino tayan da ita iti lalaki na. Ha? Nagawid ak. Kat kayat ko sa pulin tayan da. Kat makasaritak kumanimay. Jun. Ana, pangasim. Sungbatan na kuma. Naamwam gaya man ti amin. Amom ka din no asino ti lalaki ni May. Ha? Asino? Tinasingad agayim mo. Ni Glenn. Anya? Dayta tipod no, Jun. Saan ka pa ilaang anatawanan ijay abroad? Simurutan ni May kin ni Glenn. Dagiti awanan bain. Traidor da jaglen. Jaklaim pagarup amaramid na kanyak ti kastoy. Nagsarita kami pa'y kin ni May. Sakbay apimanaw da dito lugar tayo. Ngam saan na anadakamat no sa dino a lugar ti papananda. Anya? Adapay na ibaga kanyak idi ni May. Saan nakakanon nga ay ayatan? Kat ni Glenn itan ti ay ayatan na. Anya? Agpaspasarak ka laang Barang masarakam ida. Mapan ka iti ayan dagiti kakabagyan ni Glenn. Amumat no ayan dagiti kakabagyan na. Wenana. Kat agyaman agtan ka. Sa pulag ida, nga oray anyapay ti mapaspasamak. Sa anak-anak kamalian na pan iti dayta lugar. Sigun iti nakasaritak amakam-amo kiniglan. Dito'y abarangay tayan da. Ti anak ko ababae ti nakatugaw iti tirasa ti balay. Kailiw ko tanak ko. Asidig lagayam ti... Ni May. Inayaban na tanak ko ababae. Kat simarunumot kinkwana ni Glenn. Dagiti awanan bain. Nagsakitan da iti ang makikita kalangada. Nagsakitan! May, jak kaya tadag itilatan anak yo kini Jun tias asikasuma. Kasanuak man tangay? Glenn, naskan lang nga asikaswak dagiti ubing. Sa anak mat nga kurkurang kan ka. Oy, tanangam ti panagsasaum Jak kaya tasong batan na iti baribar. Saan mo't amabalin asikalatan ti as asikaswak. Babasit pa'y dagiti ubing. Iso akasapulan na pa'y lang ti panarabay ko. Anya nga tanong isublim langan dagiti ubing kadagiti naganak ni Jun. Saan na mabalin? Kailiw ko laki di dagiti anak ko. Anya matan. Awan pa'y serbina nagdenata. Tadamot awir mo pinutot day ja Jun. Di ka nagreklamo, Glenn. Simuro takon kan ka. Gaputa ay ayatan kamatan. Dagiti nga rod ubing ti jak kayat. Masikura na kamangkit kita kadakwada. Nang runa no nakaariwawa da. No talaga matlaang nga ay ayatan nak. Ipatag mo nga rod dagiti anak ko. Sapay lako ma, tamaawatan na. Nakita kong ti pagnanaidan da. Tatang. Anya? Sa anak pa'y lahing nga nagparang kadakwada. Linapdak ti pungtot ko. Taamangan na niya pa'y ti maaramid ko kadakwada. Anak ko, Amangan numalaw anak ti asawak. Agraman dayjay aglen. Nagsakit ti kastoy nga naramid da tatang. pagkalmaam ko matirik nam anak ko. Iti kasta, makapagpanunot ka doon niya ti rumba nga aramidam. Idarum ko dagiti awanan bain. Saan asyak ti luklukon ta? Saan da nga mo ti kabailak nga ramidan?
Hindi na kumamot dangran, Glenn. Ar-aramidag mati amin. Tapno lang maparagsak ka. Imbagak matan ka asaklan ti pangipaayam iti atensyon mo. Saan kat adag iti anak yo kini John? Karima di mo kabkabilan dagiti anak ko. Iso nga yung tugot ko ida dito'y balay mo. Kasanumot nga men. Di nakpayan kayat akaabay amaturog. Tadagiti latan ubeng ti kaidam. Anyo? Hoy, di mo urayan ama umaakan ka, kat panawan ka. Anya? Panawan nak nga oray masikugak. Awan bibiyang ko, uray masikog kabay, May. Numaumaakan ka, panawan ka. Kat sa anak matangag pakpakita pay kan ka. Tapno ag kinaawatan ta. Siyak ti ipang pangrunam. Saan kat adagiti putot ni John. May? Si kakadingag paiso? Uwe na, ana. Abay akas tamot kan tilangam. Limlim tag tirupam. Kabkabilan na kakadiniglen. Wan, ana. Nakaro ti panangkabil na kanya. Nasaya at ta nagkita ta dito'y merkado, May. Apay, Simmangpatan ni John. Kat sapsapulin na kayo nga agiina. Idilaang na minsan nga aldaw ti panagsarita mi kin ni John. kumusta ni John, ana? Saan anasayaan? Gapu tamalmalday, gapu iti panagpukaw yung nga agiina. Naskan nagsarita kayo, May. Nakakaasi ni June. Mabainak nga agpakita ken kuana. Ang mga noan niya pa iti maaramid na kanyak. Naimimbag matlaang no makapagsarita kayo. May agpanunot ka kumaan na imbag. Saksaktan na ka ni Glenn. Idintutan ni June nga asawang. Nagsingpat. Pulos adi na kadangran. Anya ti aramidak. Mariribo ka nak. Apay akas tati lang nga makumit kita kanyak, May. Awan. Itay ka pa nakatugaw dito sa alas. Ako nagsama ti pampanunutam. Apay ka di? Simang potan ni John, ijay lugar mi. Anya? Sapsapulan na kami kadagiti anak mi. Kat? Anya nga rod ita? Ano kayat mo? Agsublikan kan kwa na. Sana kas karina ti agsublikan kwa na. Itapay tamasikoga kon. Mapankalatan kan kwa na. Total, awan matan ganas ko kan ka. Anya? Nauma akon kan ka. Iso nga agsublikan iti asawam. Anya ti aramidak, ana. Papanawan na kami ni Glenn iti balay na. Anya? Kasano nga rod itan? Sapay masikugkan. Dakilakit di aparikot da ito'y, May. Nugas pangarigan tagparanga ka ni John. Mapakawan na nga ta. Diyak masungbatan da ita. Naimimbaglaangan no agparang ka. Kat kasaritam ni John. Apay ang nakadumog kamatlatan, May. Kita anak anaimbag. John, pakawanan na. Kaya't kakabilan. Ngumjak maaramid tayta. Gaputaan tayo pala ang respeto kan ka. Nga inadagit anak ko. Insin anak ni Glenn. Ang oray masikog. Ano niya? Masikog. John. Pakawanan na iti inaramit ko. Nakulaapan ti panunod ko. Kaputawan ka iti danak. Diyak na labanan ti sulisog iti ni Glenn.
Jakam mo nun niya taramid ka. Nagpasikog ka kiniglen na gayem ko. Oray ka sa nupay ti panagsangit mo. Saanin ang maisubli ti panagayat ken panagtalagkukin ka. Balang kantis ka, babae! Nagsakit na itong inaramid mo. Nagsakit launay. Jak malapdan ti agno. Gapo iti sakit amarikrik na kita may. Nalipata mo na namin pinsan ti karin karita. Inisakbay ang mapana kidyaban lasiw tao amagad. Para iti pamilyata. Ngaman niya ti inaramid mo. Insukat naklaang iti sa bali a lalaki. Juna. Ita. Saludsudom man kanyak. No pag-aragsakag ti inaramid mo. Napukawin na namin pinsan ti panagayat kugan ka, May! Ulit-ulitak nga ibagagan ka dayta. Gaputaawan Apolos ti pusom. Anya langin tinapintas ang masakpayan dagiti anak ta. No awanan ti kamangan da nga inada. Anya ti kayat mo asawan. No di mo kayat amaidarong kayo agad doang ti lalakim. Itid mo kanyak dagiti anak ko. Kat siyak ti mangtarakin kadakwada. Anya? Awanin ti karbangam kadakwada. Tamay sa kamutla ang abalang kantis nga ina! May, kasano nga ruden ti sikog mo? Awanin dagiti anak ko iti denak, Ana. Inalan ni John, ije balayda. Sa dino nga ruden ti papanam ita. Umadayo aklaangan. Mabiit lang, May. Kasanon ti panaganak mo? Mapanak iti ayan dagiti kakabagyak iti adayo a lugar. Kasarita kita, may papan iti napasamak kanyak. Tapno maawa atandak. May, Dinak mapakawan ni June. Sa bagay, maawatak tirik nana. Nagulbud kan linokok ti asawa. May, Agbababawi ak, Ana. Kat kailiw ko dagiti anak ko. Ngamawan ti maramida. May, Pumanaw akon. Kat mapanak iti adayo alukar. John, awanan dito lugar tayo ni May. Wala nang. Ay, adaken kan dagiti duang anak yo. Ay, maasyanak iti sasaaden ita ni May. Ang awan ti maaramidan tayo. Saan nyo akasyan ti kasken ko na babae nanang? Do sa anak pa'y lang nga nagawid manipod ija Saudi. Nagtultuloy ti mading aramid da kiniglen. Anak ko. Nanang, pulos adyak tumapakawan ni May. Nagsakit launay tinaramid na kanyak. Nagsakit launay. Manipod iti day di agundaway, saan kon anakit kita pa'y ni May, Mr. Lonely. Nagsakit ti inaramid da kanyak, iti mismo agayem ko ani Glenn. Sa anak matan na nagsubli iti balasiw taaw, tagimata kak matan iti ipaspasadak at tricycle. Ket iso ita, ti pangbibiyag ko kadagiti dua nga anak ko. Alakastan, katagyaman ang iti panangyurnosyo, iti surat ko. To'y pagayam mo, June. Agyaman kami met pagayam at June, iting ka panagsurat, dito'y programa tayo. Maawatak ti sitwasyon mo.
ket dayawak ti kinatibker ti kapanunutam, ta saan mo ida adinangran. Daglen ken ti asawam ti kayat ko asawan. Sapay la kumata dumteng tumat lang ti aldaw, ket mapakawan mo ti asawam ang nagbasol ken ka. Numan saan kayo nagsinublyan, basta mapakawan mo kuma. Tapno nalaglagan mo't laeng ti riknam, kastamatan ti panagbiagyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ngayon patulod, ni pagayam a June. Di na inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonley, inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.